Tiileqilaami 90-ip missaani innuttaqartumi arfininngormat ullaakkut tupannaqisumik pisoqarpoq. Angummi nunaqarfimmi aallaasersorpoq. Annilaanganakkaajorujussuanngorpoq. Uatsinngaanniit toqqissisimanngikkaa. Inuugujoq, juullip qaammataani Qanorooq siulleq qulequtarisatta saniatigut allanik nuannersunik ullumikkut takusassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Angut 18-inik ukiulik Tiileqilaami arfininngormat ullaakkut aallaasersoreersorlu angut 33-nik ukiulik toqukkut qimaguppoq. Illumi aallaasersorfiusumut saniliusut politiit takkunnissaasa tungaanut iliuusissaaleqillutik Saalu Kunnak oqaluttuarpoq. Tiileqilaami 90-it missaanik innuttaqartumi arfininngormat ullaakkut tupannaqisumik pisoqarpoq. Ilaqutariit Kunukkut aallaasersorfiup ungasinngisaani illoqarput. Ullaakkut arfineq-marluk qeqqaqqaarilaarnera sianerfigineqarpunga, aatsaariartortunik tusaanersugut taava makitsivali igalaamukaraartua takivara aatsaariartortut. Illumi maani aallaasersortoqartoq politiit ullaakkut arfineq-marlunngoriartortoq kalerrinneqarput. Arnaq 36-nik ukiulik, angullu 33-nik ukiulik aallaasersortoqarnerani ikiligaapput. Angut sapaatiummat toqusoq ilaqutaasullu ilisimatinneqareersut Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarput. Arnap inuunera navianartorsiunngitsoq ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Pisumi aallaasersortoq umiatsialivimmut aallerpasittartoq Saalu Kunuk oqaluttuarpoq. Uatsinngaanniit ernumanakkaajuu sanitsinni qaangiileqataaqqiarmaa. Soorlu aatsaat uatsinnit sangitsissaq upalini uatsinnit ernaartaartoq. Annilaanganakkaajorujussuanngorpoq. Uatsinngaanniit toqqissisimanngikkaa. Angutip 18-inik ukiullip aallaasersornerata nalaani illumi aallaasersorfiusumiit Saalu Kunuk ikiortiserineqarluni attavigineqarpoq. Uannut sianeqqitsinni oqarpoq: Anga, isigaartupattanniartiga, ilaa aatsaaritersimavoq suuniatsigut. Aniiarsinnaananga isigaartigu sukkaliortugu qanoq eqqatsinni aatsaat sianertuni ertaqattaarluni taanna piiarmat. Anippiini saperpara aamma. Ilungersunakkaajorujussuuvoq, eqqarmiutut taanna. Uannungaanniit nukittuniarneq annertukkaajorujussuatsinniaraluarpoq. Saalu Kunuup nuliatalu qitornaat, ernutaat kiisalu meeqqat allat marluk angerlarsimaffimminniittut Saalu Kunuk oqaluttuarpoq. Tiilerilaami innuttaasut illuminniit aneqqusaasimanatik sila qaamarmat politiit qulimiguulimmik ilaallutik tikimmata angut 18-inik ukiulik nalunaaqutaq 11-inngortoq iniminiittoq tigusarineqarpoq. Eqqissiatannakkaajoqaarmata tiivaanni. Aallaasersortoq sapaammi killiliorneqarpoq eqqartuussiveqarfimmiillu sapaatit akunnerini pingasuni, tassa decembarip 19-iata tungaanut tuumiallarneqarnissaa aalajangiunneqarluni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ullumi 74-iliilluni inuuissiortup Paul Watsonip tigummigallarneqarnera Kalaallit Nunaanni Eqqartuussivimmiit decembarip 18-iata tungaanut sivitsorneqaqqippoq. Sulimi inatsiseqarnermut ministereqarfimmit aalajangiiffigineqanngilaq Watson Japanimut tunniunneqassanersoq. Watson juulip 21-anili Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiippoq. Paul Watson arfannianut ukiut 14-it matuma siorna akornusersuisimasutut tigusarineqarnissaanik Japanimiut peqqussuteqarnikuupput. Happy birthday, Paul! Happy birthday, Paul! See you in 2 weeks. Eqqartuussivimmiit aalajangerneq Paul Watsonip Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqikkaa Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen angajoqqaap piginnaasaanik naliliisarnerup isumaliutigeqqinneqarnissaanik kaammattuilluni kommuninut allagaqarpoq. Angajoqqaalli piginnaasaanik nalilersuisarneq atorunnaarsinneqassappat angajoqqaanut kingunerlullunilu atugaanik ajornerulersitsisinnaasut immikkut ilisimasallip oqaatigaa. VIVE-mi misissueqqissaarnermi pisortaq Danmarkimilu kalaallit meerartaasa allamut inissinneqartarnerat pillugu nalunaarusioqataasoq ernummateqarpoq. Jeg er bange for, at de Misissuisarnernik atorunnaarsitsinerup iluaqutaannginnissaa ernummatigaara. Naliliisarnerimmi atorunnaarsinneqarnerat ilutigalugu tarnip pissusianik ilisimasalinnik isumaginninnermik siunnersortinik ilaquttaniillu oqaloqateqarnerit takussutissartaat aamma atorunnaarsinneqassasut Karen Margrethe Dahlip oqaatigaa. Så står det på de her forskellige begivenheder, der har været. Taava pisut assigiinngitsut tunngavigiinnarlugit angajoqqaat angajoqqaajunerluttutut meeqqallu pisariaqartitaannik tunniussisinnaanngitsutut naliliiffigineqassapput. Angajoqqaat piginnaasaannik naliliisarneq atorunnaarsinneqarpat kulturikkut assigiinngissutsit pissutigalugit paatsoortarneq maanna suliani takussaareersoq ajorneruliinnassasoq taassuma aamma oqaatigaa. Suliarli imaannaanngilaq angajoqqaat piginnaasaannik misissuinerup tarnimut tunngasortaata atorneqartannginnissaanik Karen Margrethe Dahl isumaqarpoq. Det, at man er så bange på forhånd for at blive Naliliisarneq angajoqqaat paatsoorneqarnissaannik annilaangalersitsissareerpat angajoqqaat nukittuffiinik naliliinissamut tunngavissatsialaanngilaq. Angajoqqaat tamatumunnga toqqissisimasanngippata taava immaqa naliliisoqartariaqanngilaq. Misissuisarnerit unitsittariaqassanersut kommuninit aalajangiiffigiuminaassaaq. Zoomimi pingaartinneqarnerussanerat apeqqutaalissammat. Angajoqqaat misissuinermi qanoq misigisarnerat imaluunniit isumaginninnermik siunnersortik ilinniagartik aallaavigalugu aalajangiinerat. Men hvis den kun skaber mistillid. Misissuisarneq tatiginninnginnermik toqqissisimannginnermillu pilersitsiinnartarpat taava iluaqutaasorinngilara. Naak uagut ilinniagalittut immaqa misissuinerup qanoq takutitsissanera iluaqutaassangatikkaluarutsiguluunniit. Misissuisarnerli atorunnaarneqassagaluarpalluunniit kommunip allamut inissiisarnissaanut aporfiussanngitsoq Karen Margrethe Dahlip ilanngullugu oqaatigaa. Maanna nunani allani nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Guineami ippassaq isikkamik arsaattoqarnerani eqqissiviilliortoqalerpoq, kingunerisaanillu inuit 56 toqusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Guineami TV-kkut nutaarsiassiisoqarnerani Guineami naalakkersuisut pisoq pillugu nassuiaataat TV-kkut saqqummiisartumit atuarneqarpoq. Cependant, isiginnaartut dommerip aalajangiinera naammagittaalliutigalugu ujaqqanik milluulerput, toqussutaasumillu saassussillutik arparratilerput. Napparsimaveqarfiup massakkumut kisitsisaataat malillugit 56 toqupput amerlasuullu ikiligaallutik. De 56 morts et plusieurs blessés. USA-p præsidentiata Joe Bidenip ernini Hunter Biden eqqartuussivitsigut malersorneqarnerarlugu pillagassaajunnaarsipppaa. 54-inik ukiulik Hunter Biden eqqartuussivitsigut suliani marlunni pineqaatissinneqartussaavoq. Akileraartarnermi inatsisinik unioqqutitsisimasutut, tassa 2016-imiit 2019-imut 9,9 millioner koruunit nalinganut akileraarutinik akiliisimanngitsutut unnerluutigineqarpoq. Tamannalu pillugu ukiut 17-it tungaannut parnaarussassanngortinneqarsinnaalluni. Hunter Biden sakkuuteqarsinnaanermut inatsisinik unioqqutitsisimasutut aamma unnerluutigineqarpoq. Illuinnarsiummik pisinermini immersugassaq immersoramiuk sallulluni ikiaroornartunik atuisuunnginnerarluni nalunaarsuisimasutut unnerluutigineqarpoq. Suliamili tassani pinngitsuuneqarpoq. USA-p præsidentiata Joe Bidenip ernermi eqqartuussinermi pineqaatissinneqassagaluarpat pisortatigoortumik præsidentitut saammaanniarnagu nalunaarutigereernikuugaluarpaa, maannali tassa ernini pillagassaajunnaarsippaat. Belgiami Bruxellesimi juullimut niuffat tunnguaqarpoq. Belgiami illoqarfiit pingaarnersaanni juullimut niuffaffimmi qisummik illuaraliat 100 missaanniittut takuneqarsinnaapput. Assigiinngitsunillu tuniniaapput, soorlu sukkulaat, akuutissat gløggilu. Ukioq mannalu juullimut orpiliaq tallimanngormat aamma takusarneqarluarpoq. Juullimut niuffatsitsineq januaarip tallimaata tungaanut ammassasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tassami juullip qaammataa aallarteriartorpoq. Kaperlattartumilu najugaqartuulluni orpiliap ikinneqarnera qiimmaallannartaqaaq ataatsimualarnissamullu periarfissilluartarluni. Taamatut oqarpoq ukiut arlallit nunaqarfimmini orpimmik ikitseqataasimanani ikitseqataaqqittoq. Sapaassuarmi decembarip aallaqqaataani Akunnaami 60-it ataatilaannguarlugit innuttaqartumi nalunaaqutaq pingasunut orpik aamma alutorsaataalluni juulimaamit ikinneqarpoq. Orpillu ikinneqareermat kaavinneqareerlunilu juulimaaq meeqqat puussiarissaannik agguaavoq. Orpimmik ikitsisoqarnerani najuuttut ilagaat Arne Olsen aalisartoq. Ukiuni arlaqartuni juullikkut nalaani Akunnaamiissimanani ukioq manna peqataasoq. Aperaarput orpimmik ikitseqataalluni qanoq misigisimanersoq. Tassa ukiorpaalunngorpoq immaqa orpiup ikinnera misiginikuunagu meeraalluni nuannertuaannarami orpiup ikinnissaa qilanaarnartarlunilu. Taava najuutilaarama massakkut nuannertorujuuvoq misigisarasi. Juullerpalaartut decembarimi ikitsileraangata taarsuup ataani nuannequtaasaramik kusanartut assigiinngitsut. Decembarip qaammataa aallartikkaangat orpiup ikinnera ilutigalugu meeqqat juullernissaanut ullunik kisitsilersarput. Tamannalumi Arne Olsenip eqqaamalluarpaa. Meeraalluni nuannertuaannartarpoq juulli ornillugu, taavalu ammartagaqarneq ullut kisinneri, sunalu ammassanerlugu aamma ilaatigut pissanganartarluni. Nunaqarfinnguami Akunnaami orpimmik ikitsinerup suna ilisarnaatigikkajunneraat Arne Olsenimut apeqqutigatsigu ima oqaluttuarpoq. Tassa nunaqqatigiit ataatsimuualaartuaannarput. Taavalu inuit ataatsimuujuttaat taava ataatsimuualaartut amerlalaartillugit nuannertuaannartarput. Nuannertumik misigisaqarfigisuaannarput. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho. Orpiit 319-it KNI-mi nunatsinnut ukioq manna tikisinneqarput, Starkimiillu aamma orpinnik nunatsinnut tikisitsipput, orpimmik 360-it ukioq manna tikisinneqarsimapput. Kakkaak orpiit nunatsinnut tikisinneqarsimasut ataatsimut katikkaanni orpippassuarnik oqaatigineqarsinnaanngilluinnarput. Juulleriartulernera KNR-ip aallakaatitsineranut aamma malunniuteqartoq oqaatigisinnaavarput, tassami unnuk tamangajaat juullisunitsunik aallakaatitsissagatta. Silamulli ilimasaarut minneqassanngilaq. Taannami siulliullugu takusaqarfeeqqaarallassavarput. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.